Okay, well fáilte roimh a chairde, Tásúm gur féad le gachéine mé a chluisint. Tá díreach chun ar íhaintear Mícheál Ó Foighil a chur an aithneadíomh inis, agus beag an rá faoin obair atá dhéanamhaige le cloiste lurgan. So is iarmhúntóir ólaíochta agus Mhárta é Mícheál Ó Foighil, atá na bhainisteoir ar chloiste lurgan ó mbliain 1998. Cloiste saoirí Gaeilge lonathe in Interváin is se cloiste lurgan. Bhfuil sé de vision ag an bhfuil foireann bíonn óga is spreaige a dtaobh leirtanas hangan agus de beann freagrachta i le na tangan a chothú antú chomá. Tá cáil forleathan takear a chloiste lurgan as an fís an áile atá cruthaithe ag scoláirí an chloiste le blianta beag an nuas, agus aisteach an Gaeilge déanta acu ar amhráin taceol mar le rá. Tá sé anhachtach do chloiste lurgan spéis an éasa óig a bhúscud sa teanga, agus is ábhar áthistúin go bhfuil Mícheál linn inniuh chun an curchaige Gaeilge gan agla atá ag an gláiste a phléiling. So nuair tú réin sin riil sé le seachtarig. Gur mí maith bháide, cehfuil tú bháide, mar dúirt bhúntear ólaíochta, bhúntear ólaíochta agus mátama go cínte. Chaman na blianta bear a bhí am gabhaid is an seomar ranga a chama. Agus go déban a bháide mar bhí rá bhún me a bháma. Is na hochtú dín ar má macha dasach ag múna im le clia. Ach ó 98, ó 1998 ceart go leor tá mar bhainisteoid ar cholaiste lurgan an seán intrúá. Dasach sé bhí geiste sé go tús ná gur canál gur mar bhris a gaiide an Scoilim le clia heasta bhain bag a siar go Conamara, gus níor sé geisteach go mbeidh an ar fes gathe nó go part-timesire nó ach fi sé bliana ní a fós tamid. Tá mar fós ar bhris a gaiide agus le conna dé film eis an siomar ranga lácint sul go mór leis. Ach tá bud mhór idir láimh an seagan le ó bblion go blian. Mar a deir tú sé misisiún a lurgan, sé misisiúna tá ag agus sé ceán a rionsmuid leis an bhaidan le go bhín san sehain agus leis na bachailí agus cailíní hagan chugain ná go déban iad a bhuascailt spéis agus sim a bhuascailt agus dísa maidir leis an teanga láirtha. Tá bud a caintead agus a cothú cinál a cothú né fidágrachta agus únearachta lena teanga. Mar nídam sa Gaeilge, ní le daine gan mar an Gaeilge, ní le daanam le clia Gaeilge, is le daine an Gaeilge ach sin rud nach chuil aróg sa go leor daine sa tíir se gur loba teanga agus go bhfuil dólaga sí fidágrachtaí orthb. Maidir sé teanga. Sa ggórann se tá picture bra in a car mórlam was condemn leanahain go léifra na haidí mach dúirt muid be Gaeilge an dúchlanse an go muisce saoirse an dúchlan a bhí Jacobson. Saoirse an dúchlan a bhí Jacobson bhfuil sin Gaeilge ar Nuachlan sa látainnehan. Agus sin an teachtracht tá muid gearra a chathú a churchan cín agus chola geanar riine. Agus caiimrá níl sé dechuid éis sin dhéana. Agus muid gearra a bheith gabar le daoine ógan se gan tára. Níl sé dechuid a chuidibe. Tá lai nádóra ag daoine óga agus daoine nach chuil thóg sin nach an éidir. Tá lai nádóra go blina deanga. Agus is brála daoine an Gaeilge. Maidin muidin se an spéis agus an sim atá daine sa teanga. Ní chatha duine beag ar chóir sa Gaeilge. Der sé bíon go leor caint ar Gaeilge éigentach go gatha daine chuid agus Gaeilge a ólam agus Scoil. Well ní chatha duine bheith heacht go Conamara gan tára. Tá sé go hamlan ránach. Ránaín daine heachtain se. Agus ránaín siad ní bháin páirteach lecha ach curthaige agus ránaín siad ránaín go leorach go 6 a Foighil agus agus an fleagracht a hórtear a pein, a bhachar a pein, maidir le láirt na Gaeilge. So sé misisiú atain go dtíireach daine a sprága agus áilistechar an Gaeilge. Tá me chun gúis meis fé breanúir gan ná agus chun bláise bhirt gon cinál síal a bhín sa bachailí agus cailí ní na riúin se gan amara. Tá me chun an iirechtaíon an scáil an riint
agus gahamid agus Scoil an íon seo. Bhecinn si bhceáin which is na Gaeilge tá? Tá. Cuid muid just cuid muid a seir siúil sa gólra. Ní léon uaim leis ach tá sé casa leis sa gólra. Bhil is na casa leis tá? Tá, well agus chuine me seamas me chaint agus sa gais nach mai se brean warm sa gan ama. Ach récha sean corchaig go tain. Ná testin mun díú go mór ar ompertanga agus an spás sóisialta sin a chrothú ina meach túsáte an Gaeilge. Now, is rud nua sin go bhachalís go chalíní hagan ar chóir sa Gaeilge, steid an nachteid. Mar níl is níarin siad revision go léon reagrachtar mar galtar chósaí an pertangan na bheith lást na Gaeilge na bheith teagháil sin Gaeilge. Agus go deimhin is beag cleachta bhín sacab agus is tá ráchanál chóras éideachas néirin maid le chósaí Gaeilge. Tá na Gaelscoileanna agus tá na Gnáscoileanna. Is go forward mór daoine hagan saganne is ó Gnáscoileanna hagan siad. Ní hagan siad tríd chóras na Gaelscoileanna. So tá muid caint ar Gnáchaoine, Gnáscoileanna nó an Gnáthaí hín ag níos óg na tíiri se agus iad a Gaeilge Scoil. Achas is tá siad bíonn siad scoite amach, bíonn siad gearr amach. Is beag teagháil a bhín sacab. Chuid acab ní bhíon éon teagháil acab sin Gaeilge lára. So cahamid ar nói cahamid cahamid takeíocht atá wahab, go leor takeíocht a bhín wahab. So te job bhín saine na takeíocht leanúnach a chuid ar fáil bob se tíochta stechar an Gaeilge agus iad an se. Go mé se, tá muid a caintear úsáid neamh irimúil, stóisialta, persanta teanga. Níl muid a caintear i siomra ranga. Dá mar rud go bhhétaí cinál láirt na Gaeilge ar an cín tíiste go siomra ranga, ní bheach an haib leis teanga. Ach ní hádainn, ní hagan daoine isteach ar láirt na Gaeilge agus iad iste siomra ranga. Táiríonn sé sin ina síl sóisialta, is spás ina bhfuil siad ina doctor túsáite an teanga. Agus sinna cinál spás a bhín sa muid ar a chrothú agus a chuir ar fáil. Tá go leor daoine a gabhfuil ar chóir sa Gaeilge. Tá as cin aber gur chuchéad scoláide in seár chóirsa, bhfuil tá céad duine fásta. Céad duine fásta a gabar go láimseire ar a gcóirsa sin. Idir mrátí, múntaidí, teagascóidí, húntaidí, bí fámid a lán cúna ó Léinn Cheitligh bheile hín sa stáidir na Gaeilge. Go deimhin forhór acab bheith sin se hena hain, mar is ar scoláidí forhór mór a chuib. So ach tá Jabbat amsa mar bhainisteoir nó chénta gúil ar bhaidan a Gaeilge was lába chéile. Gúil siad gúil listig den bháin trámháin ceart an trámáí anna agus gúil gachrad a teach le chéile agus go ben rud mór, an téan rud mór atá ná a bheith taú ag tuairt cúna ag sprága agus ag dísa daine agus iad áil stechar, daoineáil compórteach agus iad a bheith ag cleachta agus a chur aithne agus ag sealbú i dean go héin. Now, tá ábhartágaisc, tá ábhartágaisc tá muid go leor am agus acuin gréiteach ábhartágaisc. Mar testín man goach an tábhartágaisc atá muid a chud a scór na náisiúd, gúil se practicúil, gúil se éúnach, gúil se feimúil. Agus go mé sé éasca. Go mé sé éasca daoine ha fáil stechar. Go minic agus breanhar an ggóras éideachas tríd agus tríd. Séir do bhín sána go mín go leor míú ar cechaí naibdín an teanga. Go leor go míú sin beidir fiú tarlú néirla. Ach bíon cinál bhád in jamar caite ag míú cechaí naibdín an teanga, seachas a bheith cleachta na teanga héin. Go deimhin nar olmaíon éon ghasídó go teanga, ní chaitú ghaile agus teanga a bhíú go fáiste agus iad ag sealbhú éon teanga. Olmaíonn siad sealbhíonn siad teanga sé bheith spraoi leis, a bheith cinál gúil teachta go baid agus gúil siad báte sa teanga sin gúil siad agus gúil daoine láirt leob agus iad láirte reiste. Ach ní chaitú cuasaí gramadaí nó pointí gramadaí a bhíú go éon fáiste go bhil mar siad caint nó éon chumarsáid. Is rud é sin na hálín go nádóra. So bhearach mu tear go mór
bheith míú ceach an naibblin an teanga, agus an bhéim a chuid actually feimú aibdú na teanga hain. So tá tábhar teagas siad an táhachtach, mar go cai sé bheith réalich, cai sé bheith cinál, cai sé baint mhór a bheith aige leis na riachtanis fólama bheith ag duine atá geireachta isteach ar hanga lára. Rodéile cearcailóir, tá léargus, bín léargus agus tuiscint a chuirt ar a gaí ní higann go leor gasúd agus Scoil cecha i naibblin fiún Gaeilge, cecha i láirtar Gaeilge sa síl mór. Agus sin ról mór eile chun léargus agus tuiscint a chuirt ar a gaí a láran daoine Gaeilge mo sa síl mór. Agus níl áit ní sála hecht ná go áitgúil túsáitigh dart na Gaeilge, heacht go Conamara, éisteach le chaintéidí dóchasacha, agus ar gaí a láran iadsan. Difriochtach mór idir a gaí a víns commerceáid idir chaintéidí dóchasacha agus ceirtá bhóna agus Scoil, ná go deimhin ceadhhain sa bhóna ag na colistí tríú level. A difriochtach mór an, agus sílim gúil muid a bhád níos goidinseo gon corcha gotáine, agus fector ram go dainse go mór a gan ar ólamóí, brála a bheith géisteach le gnáchaint daoine, agus is mó fóna hín sarbachail agus é sinna ólam. Ná mar hín sarb déile le aber leis an leagan acadúil a chuir an córas oideachas os a ggóileach. Agus go deimhin mar a chélas na colistí tríú level. Mar ector chamsa. Ach, muid gur fisracht mórtas taineh is go cheangal ag daine. Le daine cheangal a Gaeilge níl sé deachir leis a dhéanamh. Se sách éasca daine cheangal in na teanga. Níl chaithe tú ach mar iad a chuidir a gamport, iad a bhla, aberlob cecha más da siad a déana, agus Airach siad hain go bhfuil siad cinál go bhfuil siad a fáil cinál máisteoireacht a riint néthe gon teanga lára. Nuair airíonn scoláide go le gaiidí lob, díosín te sinad le níos mó dóireacht a chuid ina go daibre. Is cinál mar deir siad is cinál lúpatán, self-feeding lúpatán, fá daine i gcearachtal go má baint taine bheits, go gaithe sé taon áireachtal go dul chun cína dhéanacab, aber loba sin. Agus tuair an taiseáil sin hóib agus beisiad leat, agus beisiad go réir chéile is ní dentar Gaeilgeoirí go scoláidí agus idir chuirsaí Gaeilge. Tiantaíonn siad, mar a deir siad, fecinn siad beidir gon fecinn siad gur teangaí go maithnín sí lob, agus go bhfuil siad thar éon bhfuil go bhfuil siad an annaí láirt, agus éidirn se go máthóp, is bráda se. Agus is cinál tugann se áthas chuil se áthas arab, tá bain siad an neir sin taithne bheits, agus ní chas tú siar, tá se cho héasca le sé. Tá caint mhór faoi láid faoi tíhab faoi deimhin hí tuairiscóir caint líní neo gur fáil amach faoi ar sé geiste gon dormitories nó solanin nó brona hóigáil le scoláidí chuid ar loistín an amachchanse mar go gátan tithe loistíns na ceantar Gaeltacht chun freistal ar scoláidí teachtar chuirsaí Gaeilge agus bhfuil an céimhlean mar sin na chuirbeh a go bhhailart tí leog. Mar sin taithí a bhíonn sa scoláide agus iad ina gcónaí le teilech nó le chlán Gaeltachta. Ceapan cean gona rudí is mó a haint sa cean agus a haint sa cean ar scoláidí agus ar a mén agus ar a nearcha leanna Gaeilge. Is mó Gaeilge a bhónin mráití go chaisúd a bhínt ina go tíche ná mar tá múnteirí ilig na tíide móna chóp sa siomraí ranga. Ní ábhail lei sin. Nuair a haint scoláide isteach i loistín, agus nar a chuir siad aithne ar a gláán lena bhfuil siad a fánacht. Sin an chéadú go bhecinn siad, ina síal go bhecinn siad, seo daine tá siad a gathe síal as Gaeilge, is teangaíon Gaeilge mar deir siad atá bew, tá sé bew gona daine se, tam sé gearbh cosúlab.
Sin sprága an oideacht agus an díosa mó an scoláidí. Imo chuilim se. Thar éon rud eile ón am chaint ar chósa Gaeltachta ná an taithí sinna ansead ón na tiche ón na teaghlaí den na mín ar loistína. So mar dúirt me tá cinál tá chaint ar siúl. Chaint nach maiile ar siúl faoi leithéid ará gur cheart gomach an gur cheart nach mechtíí loistín ar fáil gur cheart gomach brona an. Bhain glán an éis sin. Is caafar chinú nar a hain scoláidí ar chósa Gaeltachta gur le teaghlaí Gaeilge Gaeltachta de fácht. Mar tá sinna críolár na cuasaí Gaeilge ó banú géad agus sin cnéos tábhachtaí gcónaige. Ach récha tá brean picú sin ach fáda tá brutí cinn teile fanna tá sé geara le se stop agus frutí cinn teile chur seol. Sin dálaí an na nisa. Ná dínis. Dé sin fós a Gaeilge bhfuil tá? Bes ná mé breanúir sin seachas é breanú an picú. So I ríist sé muid caint ar tá sama saladáim mu isteach sa ceol mar tá go leor bé mar chuirsaí ceol cuasaí sóisialta agus teinte go mór ceanar chuoine mar go gorann se leis spraoiacht agus mar a dúirt me le rion na rinseachtainna hen dúirt si téma go áit a bhíon spraoi bíon fólam. Má tá daine baint spraoi asrad cínte tá si de fólam. Agus má tá si de crothú rud é cínte sin oideachas. So right is go gap behind in nach min tadar siúd an seagus gur binne cinál an bailach just cá sa ceol agus a bheith bantaine bheits an lá mar bhín siad an seagus a cá pódar dátil an chéile gur binne tús agus déirn céad ní he tá wad ní smó gist ná sin. Tá sín muid a gcónaí sinna chuid spréolia ach tá chuid mar dúirt an chuid bhánas leis an go nó muid se steicna go leis díiste. Bhíal má bhna me se bheith mu ceir a hádaí. Tá sin fós anna bhfuil? Tá me gead just ruúin thar steach an seir a Scoil ú sin fós líb tá? Á go leiscail sin an cean mí cheart a bhíal go me leiscail. Ní nach má a cheap me leis an bre se an tíis. Áid mar chuid just chun fáil steachar céir is mu caiint ar chósa teagaisk. Teir dead a churns muid an luach, má cen tábhar nó cen gnéag an Gaeilge lára a dhéirín muid a dhéanaan san difriocht. Thugann an cinál an sásamh gona fólamáidí agus i ddísanniad le chuid ra. Tá sé muid tam sé se bheith caint le na céite tiismóirí agus páistí le cúpla seachtaí nuas, mar casan muid ó Berlíne agus bíon mar agus muid aglah nó chat a Gaeilge agus na tiismóirí láthid le bachlaí cailína tá tíochttar a gur sa Gaeilge. Agus tu go muid eisiáil is chóp rihré ará lisan tá tú intach tá tú go tá tú má go leor tá tú bhág tá tú annach. Ach tu muid eisiáil sin ar bhealach, ok, ní bailach ar bhealach ó dúirt le sin, ach tu go muid eisiáil is chóp rihré ach deir muid op goach chéanana má tá tú lá chéin lisan té chuig an náise tá mutéis Albert, té chuig go ceanse. Seirdagus muid ar nó essential vocab nó an chaint an tach dar Léinn chearcamach ag bachalí agus cailíní tíochttar chósa Gaeilge. Tá sé canál seirdatá ná tá chéad a chuid in ngachan ceachta tain ar Léine, tá canál chora láthis, tá chorar audio, tá PDF gon script bhfuil siad an anna íslódáil, tá canál féin measúna bhfuil siad an anna dhéana, agus tá canál bailacháin gon MP3s bhfuil siad an íslódáil agus casa ar a go fónaí ar réon bhealach chaile go mé siad nána bheith géisteach leis go réalta. So má bhreanna muid isteach ar ceanna cúb se, má hain muid isteach ok chun muid mínas. Essential vocab. Tá ní cinn go ceachtainna an, agus má hain muid go dtí an cean se mar a hampla an bhfuil
Siad chur láthid bhecha ní chur láthid bhíal, siad chur láthid. Siad chur láthid, siad chéad chur láthid bhechain hó, agus siad bhechan sin asúlam go an náidir. Bhfuil tú gearradh oraiste? Bhfuil tú gearradh oraiste? Bhfuil tú gearradh oraiste agus Ní. Okay, bhfuil tú gearradh Tuile té. agus Bhfuil tú gearradh tuile té. Alright, agus fiúgus muid móna rangan an se, úsáidir muid ádió an chuid is mó, agus úsáidir muid scriptana, teistana fleagraí rólamart. Bhfuil tú gearradh tuile té, bhfuil do chothúnad, agus ar nóid tá níl, mar bíon deacrachtaí móra ag fólamóí cechaí le fleagraí dearafach agus dúiltach ó chuirt. Agus, agus sin an chur láthid bhín san, níos sin tá sé den nááil agus stíáile. Bín sé nuair tá sé tééis cleachta dhéanamh, tá sé den ná féin bhesanú dhéanamh, tríála bhfuil se rólasach up. Cén Gaeilge atá seo? Ok, sé den cén Gaeilge tá seo, agus tá sé gobar sa máile agus tíir sé bhfuil tú gearradh oraiste, nó bhfuil tú gearradh tuile té, nuair eibríonn siad amach cén ceanna tá sé an seicáil. Bhfuil tú gearradh tuile té. So Másrod bhfuil fleagra ceartach go tíir siad bhí me ceart. Gaeilge. So, séir atá ná bailach le I ríist I gúsáid na hádios céine ach an núsáid ar bhealach difriúil, agus túir tionscadal ólamóid cinál spáint go digginn siad geirdatá, agus ar nóid máin siad mícheartta tá hácheiste gan má an scórta siad annach cearzíon I ríist agus I ríist eile. Agus cá eile tagann má cean immerteile ar na hádios céine ná bhfuil siad an cinál this MP3s iad. Bhfuil tú gearradh oraiste? Bhfuil tú gearradh oraiste? Agus tá siad nó breanú ar siad an cheachtain, siad na hádios ile chun cheachtain, agus tá siad an I de chaasa go péin, nó tá siad an nach agus iad íslódar. So, siad tá muid ar ráileob, agus sin tap láidir hob, go náchaint, caint aimúil, ceistena bheits tú chuid, ceistena bheits tíon chuid art. Gur binne, is sin a chuid muid an luach, is sin I ceart go chuidí an luach is mó gcónaí. Cechaí le, agus tá san essential vocab mar muid ar tá ní gin go cheachtaní beagain, tá tar céad chuige audio I leag sa gnúsach se, agus an dhéanann sé difriocht ó de tá rágan dhéanann sé difriocht, dhéanann sé difriocht allmhór. Ar gédal síos tá siad an se chleachta I measc cóirde bheits I tíochttar chósa Gaeilge. Tá siad an bearnaí allmhóra tá ina go sciile na commerceáide, tá siad an díúisteachar sin agus a bheith gréiteach gan chalaiste Gaeilge, a go gan chósa. Tá sé tuairt momentum hop, tá sé tuairt misne hop, tá sé tuairt tá siad a fáilisteach ar a bheith canál géisteach le an lór héine bheith cainte Gaeilge. So dhéanann sé difriocht, tá rágan sé difriocht, dhéanann sé difriocht allmhór. Tá rud amháin eile tá muid just gearradh amach chéine fanid leid am an ceann sin. Tá rud amháin eile a dhéanann muid amach chéine, tá muid fósa ag tionscadal an bhfuil tá ceann amháin eile se ar míon muid a gaibhúar ar dugan muid an éide nó an taglan ar líne. Lágáil amach an seo. Seo is cinál seo ardán fóla ma eile bhfuil muid a gaibhúar a bhí muid a gaibhúar na rudí se an díon rithna bliana mar réit chun saoradh ar ceall. Gon cheann seo leag an eile go éide seach is ape seo tá muid arbeirt. Agus san ap seo lágáil meisteach an seo, bei scolarí ná lágáil isteach, bei se mar chuid gan chósa Gaeilge. Níor muid nána úsáid a rin cohliant nós mar nach ra éon lehanhaanta. Níor éon broadband chuna seo a chuir gaibhrú a chuir síling go bheith dohanna im léana go mé muid an don daine álar líne a gaibhrú se le neamranga. Go meisteach an seo lágáil meisteach, sa chuid is scolar an lágáil isteach bei guntas héineach up. Tá muid lágáil isteach sa guntas seo
agus tan chlár omlan, bach an chlár omlan lá hín lá dó níl marrag mai gachrad denta ar lá hían á lá dó. Ach seo chlár aibre lá hían mar hampla, agus is abadí seo a bheith scoil dhéanana mar chinál chuil siar ar obair an ranga. nó céir dhearach mu is cinál fólam neamhscrách a bheith an seo. Tá bheith bleist gan tablet ein héin be sé ceangail ar líine, agus ba scoil an chuisteach lágalisteach in na guntas héin. Agus tá mar lágalisteach a guntas an ledín seo. Ceachtaí bhfuil tú? Má tá gur maithe. Gun cheart seo den an scoláide cinál dean siad Irish ar rud atá cloisteach. So cechaí bhfuil tú tá tá gur maithe. So mar hampla tá se lága cé cuí bhfuil tú tá mé tá gur a bhathagad. Cé cuí bhfuil tú tá mé tá gur a bhathagad. Ok, so tá scolar anna dhéanana ríiste agus déisteach leis ag deanna méidirúirta se dhéara. Cum idir ag ddíchead ceanna eile. Ceachtaí bhfuil tú? Tá th cían slán a bhés tú. Cé cuí bhfuil tú tá th cían slán a bhés tú? Cé cuí bhfuil tú tá th cían slán a bhés tú? Ní an chailm, dá chailm. Cecha bhfuil tú ní an chailm, dá chailm. Cecha bhfuil tú ní an chailm. Tá sé an teáilte go sé denta go scoile se ach seo a hálín inis. Nuair a hain tá múntéirn sin an lágáilisteach fanid inis lágáilisteach an seo ríist fanid. Tá an seo. Tá múntéirn sin gá maiile an lágáilisteach mar chuid éile an áard an seo. Seo ceart a chuid é seo. Agus seo an cecht amháin, tá sé denta sé teiste. Cé cuí bhfuil tú tá mé tá gur a bhathagad. Sin an fóla mór, se an bonchean. Ceachtaí bhfuil tú? Cé cuí bhfuil tú tá mé tá Tá múntear chun eálas a bhirt. Cé chuí má bochail bíal, cé chuí seachas cé cuí. Cé chuí má bochail bíal, cé chuí seachas cé cuí. Ok, agus tá chun marcúirtá náid go cúg bhíal níor sé nach mágadúirta méid stíhait. Cé cuí bhfuil tú tá th cían slán béis tú? Ok, i dtís tá múntear an an. I dtís de bhíal cé chuí seachas cé cuí, má fearr. I dtís stíiriste. Cé bhfuil tú ní an chailm dá chailm. Ok, se an stíú cean, se an céidir se? Cé bhfuil tú ní an chailm dá chailm. Ó bhíal, tá sé nar iontacha leach má bachad ó hain. Tá se áit, tar má cúig chuid. So fáin se cúig an cean sin, tá sé cearttaí na sein. Agus nar a hain an scoile ar méal a sé ríist, feice se an marca a fáte aige, áráid sé seachtú tífan géad áid se. Agus cé cuí bhfuil tú tá mé tá. Tin tafad bhíal. Cé chuí bhfuil tú? Sin an bonceán. Cé chuí. A tún an eálas an múnteir. Tá múnteir a tééis eálas artá. So táir dána tá muidir forbartin se ná is teanlan ar línatá, is rud sim reisetá, bhfuil se éfachtach an détá rágóil sé éfachtach. Gleis se an íirecht a chuir an scoilaristeachán agus an chleachta gúil se a fáil, agus is bráil op an taiiseolalas áil go má chéana. Agus go déhann tá lágan ag tuismóirich má chéana, Tá tuismór an lágalisteach ar an áard an chéana se agus eisiolalas a áid an dulchan cín nó agus scaisií tá cá tuismór bhan an éisteach tíir le ceir tátarlú. So tá lágan ag tuismór má chéana agus tá si an éisteach séir le chuiritheo táráiti tá taftaí an gáisiad agus ag múteir. So sin brodéile tá muid gaibrú ri go déana tehead gearra mar dúirt me sin job bhile go te bhháin eile ná gaiisiad á stechar a bheith caiinte Gaeilge. Mis nach chuirtá, táúirtób, is go se de garchtá go néirín se go dáchan cína dhéanacó. No, chuidir muidir ceiste chud a gáisiad a hagan an seo, dear mu job agus a tuismór déanaí bhór nícheal, déanaí bhór nícheal. Tá má tá muidir chur ceiste réon scoláid in níheala dhéana bhfuil cathe muide a réir céanna á níheala dhéana. Agus caiise muid bheith feici go muide déana nícheal. So
okay, well, Chinley's Mudian Abraham wrong. Call it spraoi, call it crack. But talk about spraoi, crack, by the shop, said on an awkward. My delicious spraoi element there, she top. I don't know, go back to my kid. Shop. Just gaan plasje hoort kunnen fischaan, maar de ploeg in China het spin gewoon gaan helpen voor de kolen winst moet ik gaan naar, maar niet daarin go loor eibrencha de gaan naar mij en gaan lei. Ben kleur kool aan kerkleur, dan moet kleur kool, ik dan moet kleur. Zo, just gaan plasje hoort gewoon gaan. Zo, twintig gaat ABC in Australia, said an oxide, tonic shit and chas sour one, because really shot Twitch Queen art. Mar Renin with Oran, the group of Morse in Australia, Duk Shepherd, because Renin with canal, Renin with Yagan Gaeilge, the Count and Horan more of Jacob Geronimo. Because if Shepherd ain't the door chat in Yagan Gaeilge, or any Sarn again Hain. For your artist in Australia, right? Because don't behold Landal on ABC News, Stachan Lawan, a care follow Mark Kelty Mudiana. So Horshet on Pokash the Shelly Fanok vacuum with which of non age to flesh, a so long which of non age to flesh. Tasha Merla. Sure, listen, smiling there, man. So they're the tunes you've probably heard once or twice, but never quite like this. Yeah. Another Irish, the towering creed. So leave my seat, so die. Yep, singing along to these guys' covers might be a little trickier than usual because they're singing them all in Irish Gaelic. Gaeilge is Ireland's own Indigenous language and has been spoken in this island for thousands and thousands of years. It's far and away the most important component of our rich cultural heritage. There's a great tradition in Ireland where teenagers go on a 3-week summer camp to the Gaeilge. This is an Irish language speaking area to socialise with other teens from around the country while also honing in on their Irish language skills. Irish Gaelic, or just Irish as they call it, is the first official language of the Republic of Ireland. You see, up until the 18th century, it was the main language spoken throughout the country. But over time, English took over and Irish started to die out. These days, it's not spoken in many areas. And while lots of students still learn it at school, they mostly speak English as their first language. Lots of people are worried that if something isn't done now to save it, the language could be lost for good. That's where these guys come in. They're part of a special summer school program in the Galway Gaeltacht, one of the last places in Ireland where Irish is still spoken as a first language. I am bilingual, but I am more comfortable in the Irish language. Everybody that I know speak Irish, so I speak Irish probably 80% of the time. The program is all about taking famous songs and translating them into Irish. They then make their own music videos and upload them onto YouTube, where they've racked up millions of views. Each year we get more and more ambitious on trying to make them better and bigger. It's such a great feeling to see the videos being so popular on YouTube because we work so hard on them during the 3 weeks, and to see such a good reaction from the public just makes everyone feel so great about it. It's Misha Diego Lopez Clark. I speak English, Irish, Spanish, and I'm learning German. I love language, and I think all languages complement each other.
I'm half Spanish, so kind of had to be me who sang the Spanish rap. First person to sing non-Irish lyrics on teaching American. I think it went down well. The atmosphere when got onto the stage and you had everyone, like everywhere, there's not a place in the tent where there wasn't someone hearing or something. These guys reckon making Irish more popular is really important, and they're hoping that their videos will encourage those with Irish blood in their veins to start using the language once again. It's a great opportunity for teenagers to socialise with teenagers from around the country while also engaging with the Irish language. I think these music videos really encourage other young people to speak in Irish. So my sister herself struggles a lot with the spoken language. And when she sees me and my brothers in these videos, and she just takes it upon herself to learn them and then asks me like what these different words mean, and then it just has her kind of know the language herself then. My name is Shannon. I love music. I've seen videos from Lurgan that they had put together, and that really encouraged me to go there. And when I got the opportunity to sing hello in Irish, I went for it straight away, and to be honest, I really loved it, enjoyed every second of it. These guys say they're proud to be doing their part to help this historical language live on. All right. Sinead on sin bláise gan bláise is cin líana dearnú sin ní déag mar Bhéaloidis is the hochtéag dearnú sin an bhíon rih bhí mu an Bhéaloidis is ní déag an sin tháinig COVID sí mu gus a chuile dúnta ar feadh cupta saora ach mu éis ar a bód i dtí an saoir se caiite agus mu sú le gáil ó neart go neart. Tá an feiceann bhfuil éon seohhailinn se tá rud amháin éileann se tá cear a chaisteachán ó hála go mu cainte ar ocail agus ar físeáin agus bhfuil an. Feicir am haon gur bealach an éipeachtach a bheith foghlaim Gaeilge láithre na Gaeilge aimúil. Tá na lyricí bhín sein tá sé banna ar a gaint. So go leor gan na lyricí bhín ein na hóráin tá sé anúsáideach go riine atá foghlaim an tean go láithre má chéine. Agus feicir am go bhfuil go rud amháin a thug me haon faoi deara ná nuair a bhíon foghlaim a cána na lyricí gur nach mé éon aibach go bhfuil sé bháiríocht nó leis na foiimena nuair se a cána lyricí, mar is dóigh go bhfuil sé struchtúra go bhfuil na nótaí nó go bhfuil an bricham leachaí amach ar bhealach ar le. Agus áit gomach beidir go méidir sé cinál strachailt nó denna cinál nachmach se de fáil na foiimena ceart ina chuid cainte. Ní léon aibach go bhítáil ceart nuair se a cána. Se began do cosú leis an scanan sin má chanig se bheith an King's Speech nuair fin an tadarrá a caint ach nuair bhí se a cána bhí se foiilfe. Ach feicir go leor chuistin is gohfuil bailach an sin le richam foiimena agus an chuí go láirtar teanga go bhfuil go dagan se le chéile níos fearr agus daine ag foghlaim lyricí. Ach cinnte dear rud a bhfuil tugadh faoi dear am hain. Rud éile tá muid gaibhrú ar mar hápla an ceanse go muid gaibhir ná lingo largan mar a bhís muid a tuairtear. Áit go bhfuil muid atógáil go dóchan muid na hóráin gus go ndeanna muid an tóran héine úsáid an réilgus nóran na úsáid mar ábhaid cinál fóglama. Mar an ceanse se an traictáil céile ón Austrráil, se an Gerána mar leagan sin aine, ní leagan Austrráile. Agus tá sé leachaí amach an seathagain ag cinál is fís an focail atá se. Alright, se i ríist áit go mé muid a gúsáid lyricí
leis an Gaeilge bhúna. So smáile choileán an táran seo ceann na hárán agus tána línte lágan lingo mar tá muúirtear, tána línte briste nó an seo é an chéad líne agus áráte. Náiríonn tú muid a gol sa tans. Seo é Náiríonn tú muoinnig dal sa chance. Tána bheith géisteach leis an lirci bheith ráte agus canta agus go deimhin tá muid an canál brise síosaí anna gan bhíú na lirci chamach chéana. Náiríonn tú Náiríonn tú muid a gol tá muid a Gaeilge. sa tans. Sa tans. Agus I ríist canál cechaí náiríonn. Cechaí náiríonn tú. I ríist immartir a bhacail. So gúsáid na lirci hain ní bhain iad ólam ach iad a bhíú agus iad dúsáid I ggóhéic san eile. Bdála gasí ré seo tainn seo go mórlob agus tá se thar a bheith éifeachtach. So sin na rudí vín muíanana leis seachas a bheith tá go leor canál mar a d deir se loch breiste gur féidir a bhaint. Nor a chrothín muid na fi an ceol. Se nó is lochhhar a chob siúd ná an tám a chatarlob. Mar tá choileghine canál ghlacha páirte, tá an réiteach leananse I rair fe lehananta. Agus is canál buch pointe cínte an taspátas mór agus an níos anna dhéana. Ach tá an loch is mó san réiteach. Seachas mar agus an sin nuair atá an tara a gcéad san brála daine an tara. Is mála be riint. Tá sin mar chuimhna cín má chéana a bhfuil séar na blianta, agus tá se a gcónaí an, a bud an anna bheith brean ó rudí dearnú demblian ó hain, agus le cónaté gan demblian eile be mu an brean ó rudí bheith deant an saoir se hagain. Agus ach an loch breise tá lob. Tá na liricí lochhar dar lamsa. Mar go goidíonn siad mar go bhfuil siad go ngeanann siad go leanann siad go náchaint gon chuid is mó, agus go gabhraíonn siad go mór le fáil amí. Is breanna daoine de ólam. So decin héin tréibh gúsáid Spotify, tréibh gúsáid fís an foighil, tréibh gúsáid chur a lochaid, tréibh gúsáid cinál cechim lisan míú síos. Fechar gur acuin fior lochóra san leisir choilí seoile. Ach sin am bhfuilm se. Agus just ó hála bhfuil daanann seo an rátain bheag tá. Brá a chraoisib. Brá a chraoimmuid tá muid ar náid tá muid ag gaibbrú go dtíon leis an orad tá marsúlan go marrá ceart na bratan na bige agus tá cóisianscadal ar siúlainn tá ceann a rinne muid le Léinn lockdown. Tá se gimráig agus méige agus tá muid a súl go mór le canál tá muid a hallchan na bratan na bige. Tá muid a hallchan na bratan na bige le cónaté faoi háisc. Tá muid chun trí láchas an leatan bheag faoi háisc a náit ar a dog sead bláán chléin dúisgart na bratan na bige agus tá háscóir tá cearacha den óg idir cineirí agus den óg an seas intraháin chuile nónlein agus ben muid man canál cearlan óránichta le scaifte daine óga ó an orad an sin bláán clén ar fear sína chear lá agus tá muid chun bhí cín go seol is an a dhéanana a chasa hafad agus a chud ar fáil go le linn na cearlan sin. Bhí grúpa ón orad linn ar chósa na bliana se caiite. Is canna lastminute.com a bhí an nach chach muid rudí cinnte bheith deantain bréadín saoire se mar bhí rudí eile a bhí pleanailte ach marghealtar chósaí COVID níor siad an antárló. So tháinig siad ar fé dhá lá le linn cuasa sí. Grúpa álainn. An numpertanga a bhí ag daine óg an ratan bheag agus an fistracht a chrathaise a measc a ggó isig an seo néidir. Híl me
Hic me héin go meach se bhil bhí me héin gon tuairim go meid se cuachtach ach bhí se ó bhád chu sé cean ó bhád níos mór dá ná mar bhí mis fiú leis. So caintir canál caintir hecht le chéile go daoine agus éidirn gur spéistá Gaeilge agus daoine go an ratan bheg a bhí tamanta a dean go héin. Bhí dréochtán, bhí cuachtan agus tá mu súil go mór le chuile nuan faoi cháisc agus fecim cai mar go bhecin potential mór sa gaiidirtá chathú maraltar na cuairtaine se.